Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorár bái Abdul Hái. Aijja kessú onorár muntu bidecór hóbor loiyóre házir ówa giyé. Bidecór hóbor ibá hoó no zaito, beca beci ocánti ar endilla Romzan macór mazé beci zulum gorí goríyóre manúic ókkol maredde Israile, yiánolla buliyóre hoó zar. Ehá ze niki Israili military asé, itarár torfóttun ziyán niki Gaza asé, yiánor mazé beca beci bom ókkol maijjé, ar ziyán niki Turkir the Palestinian Friendship Hospital asé, yiánor mazé yó endilla bom ókkol mariyóre beca beci gura fuain ókkol, baade moris ókkol beca beci moijjé, zohóm óiye, ar iín ókkada duniyar mazé nái de beca beci hóraf crime buli hoiyóre Turkir foreign minister or torfóttun hoiyé, ziyán niki Israile goijjé yián no gorón sa, endilla crime insane gorí no fare, januar ókkole goré de. Eén hoiyóre Turkir foreign minister or torfóttun hoiyé. Baade Israilor military ziín asé, zibá hás goríyóre military zimmadar ókkol asé de, hítarar torfóttun confirm goijjé de honnán hoilé, ziín niki noiya larái cúru óiye de íbar mazé, zibá meçittún hámla goríbo de asé, ibáre lagatar gorí zaibó. Goto hailla lótiyóre cúru goijjé, ziyán niki Rafar doin dhakottún endilla tarár torfóttun endilla operation cúru goijjé, ziín public ókkolóre gór sára bari sára arekbar gorí felér, ar beca beci public ókkolóre zaga híinottún lori zaibolla goto fóoru lótiyóre order dil. Lagatar tará hás goríyóre ziyán niki Baitolla híinot the central area asé de, yiánor mazé tará operation ókkol, ekkán miri ekkán, ekkán miri ekkán endilla gorí gorí tará operation ókkol gorér. Baade ziín niki Israilor torfóttun yiántu noiya hámla goijjé, híinor mazé 600 foijjonto Folostini ókkol Israilor bomor zoriya mori giyé goi, ar héçe bútore 200 foijjonto gura fuain ar beriyain de yiánoré yó zana giyé. E gura gura fuain ziínor holla siri giyé goi, át siri giyé goi, dudor fuain ziínor niki Israile bom mariyóre endilla siri siri félaiye de yiánoré dekíyóre dilor mazé beca beci ocánti aiccé. Ó báiyain, Allar waste hás goríyóre Folostinor báiyaindólla buliyóre onorá dua goríba buli acá gorír. Ar ziín niki Israili military ókkol asé, hítara ódode ziín niki Gazar mazé hámla gorér híanolla buliyóre Yomonor torfóttun uggúa dhoóñr missile, ekku dine tinnúa maijjé de, ar uggúa dhoóñr missile Israilor mazé direct zaiyóre foijjé de, héçe endilla tolottú taiyóre félai di faijjé buli hoi Israilor military torfóttun hoiyé de, yiánoré yó zana giyé. Ar Israilor zibá defence minister Israel Katz hoó de, ítar torfóttun endilla duniyaré the Gazaré domki diyé de hondilla hoilé, ziyán niki Gaza asé yiánoré añára kobza gorí félaiyum, ar zetodin foijjonto Hamas hótom no, etodin foijjonto Israile marat táibo fúañti fúañti, ziín niki hostage ókkol Hamase dóri loi giyói, iínoré yó bair goríyum. Eén hoi Israilor defence minister or torfóttun hoiyé de, yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Israili force ókkol asé, ítara Siriyar ziín niki airport ókkol asé, iínor mazé yó zai zaiyóre hámla ókkol goijjé de, yiánoré yó zana giyé. Ziyán niki Siriyar T4 airport asé, baade Palmyra airbase ziyán niki asé, híyan baade Basatin area óde yiánor mazé ziín Israili force ókkol asé, ítara jet plane loi zaiyóre beca beci bom ókkol ziín airbase ókkol asé, híinor mazé maijjé goi ar airport ot maijjé. Yáni tará Siriyar ziín niki hókumotor filing urde zaga ókkol, baade filing ókkol, iínor takotoré hótom goredde buli hoiyóre, endilla ziín niki duniyar public ókkol asé, ítarar torfóttun hoór. Ar ziín niki ódode ziín Israili force ókkol asé, ítara airport híin maijjé de maijjé, ziín niki Al Maher hoó de híyanot de, ziyán niki Al Rabi ziyán niki asé, yiánor mazé yó ziín niki Israili force ókkol asé, ítara beca beci war plane loiyóre hámla ókkol goijjé de yiánoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Israil asé, hítara noiya hókumot bonedde híbar fúañti fúañti ziyán niki Siriya asé, yiánoré ímikkattún uiththó nodibólla taakotola boni nofaré fán, ar Israiloré muk tulí hamla gorí nofaré fán, endilla goríyoré taráre átsára théngsára banadde buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana za. Ehá zettót mare Israile Gazat mare hamla ókkol lagatar gorá cúru gorí felaiyé, gura gura fuain ókkol mori zargói, pablik ókkol beca beci moredde yiánolla. Yar age Israiloré sáñti dito de Jarman, Frans, Britin, e tiní decór ziín niki foren ministar ókkol asé, itarar torfóttun ekkán joint statement niyalaiyé de héçe hoódde, ziín Israilor torfóttun Gazat mare hamla gorér, iínoré joldittú joldi ruká zouk, ar razinama óiye de íbar uzu za zouk, ar Israilor torfóttun hána finar modot ókkol Gazat mare foóñsa zouk, fúañti fúañti ziín niki electricity, karun, faní, lain ókkol ziín bon gorí diyé, iínoré yó kúli diya zouk. Ehón Gazat mare hána fina nofadde nofar, ziín niki faní ókkol asé, karun ókkol asé, iínoré yó bon gorí donor zoriya manúic beci beci duk far, yiánoré rahám goró en hoiyóre, zibá niki UK r foren ministar David Lammy, baade ódde de híbar fúañti, ziín niki Jarmanor de Fransor, Jarmanor foren ministar Annalena, baade Fransor foren ministar Jean-Noël Barrot hoóde itará tiní zone mili zuliyóre endilla statement niyalaiyé. Ar tará hoódde zibá loraire ar motto cúru gorón mani óilde razinama óiye de íba fissá zongó etódi mehénnot goijjé de iínoré borbad óiye fán ói zaiboi. Yiánolla añára ziín Israilor hókumot asé, itaráre dorhás gorídde, ziín pablik ókkol asé, itará nomore fán joldittú joldi razinama mare aái zogói. Ar Hamasore yó dorhás gorídde, ziín niki captive ókkol dóijje, iínoré joldi eri de félo. Añárar torfóttun Israilore dhak didde, hána finar modot ókkol Gazat mare góilto do, ar faní karun ziín niki asé, iínoré yó góilto do, ziín niki medical care ókkol asé, medical dabai ókkol zedún niki asé, iínoré góilto do, baade ziín emergency dabai ocúd goríbolla oinno mikká loi za foré de, híinoré yó duniyar hána finar kanunor modotor ziín niki torika asé, ibá loiyóre niyóilto do, en hoiyóre yó tará tiní decór dormiyani mare mocora goríyoré Israilore dorhás goijjé de, yiánoré yó zana giyé. Baade iínor baad mamala ziín niki asé, iínoré soónor baade Hamasor torfóttun ekkán statement niyalaiyé, ziín niki zulumkur merisur Israil asé de hítarar torfóttun lagatar pablik ókkolore mari féler, bilding ókkol hótom gorí féler, zaga ókkol kobza gorí féler, manúic ókkolore wácca mari félaibolla kucíc gorér fúañti fúañti. Tarár torfóttun media ókkolore estemal goríyoré psychological war ókkol añárar hélaf endilla beca beci solar fúañti fúañti taráre modot goré de alliance asé de hítara yó endilla hóbor ókkol félar fúañti fúañti filin loi aiyóre endilla bocar ókkol dháler ziín mare lekédde tuáñra Hamasore sáñti nodiyó, tuáñra endilla Hamasore bair gorí do, tuáñrattú zodi ziyata tábor do dekíle hítara dháke edda no táikko, endilla endilla hoiyóre tarár torfóttun hagos ókkol céñçi céñçiyóre di zargói. Ehá endilla ziín niki añdá propaganda ókkol Israilor media ókkolor dá Amerikar media ókkole féladde híin, ziín niki endilla free speech yáni ki Folostinolla bóliyóre abas tulódde, iínoré yó bon goríbolla, iínoré restriction goríbolla bóliyóre kucíc gorédde, endilla propaganda ókkol gorédde, iínoré yó tarár torfóttun rukédde, yiánoré yó daházar fúañti fúañti ziín niki Israil asé hítara Folostinor maincór bordac dá baade yokin ar biccác ziín niki asé, iínoré báñgibolla dá ettefakiyótor sáte ham gorédde, iínoré na ettefakiyót golai di, fozzat golai dibolla kucíc gorédde, yíanot mare honó ottót Israil kamiyab noóibo. Añára zedún niki nojuwan baade Israili hókumote zendilla plan banaibó banogói, añára ettefakor sáte Allar rastat mare laimmí, añárar zominoré hefazot goijjúm, tarár moksódoré honó ottót mare kamiyab óito nodiyúm. Añárar zati ziín niki asé, iíne edún duk faileyó, toóu añárar zatir ziín niki bordac asé, yiánoré báñgi nofaribó, nizor fuain zai faribó de, nizor zomin zai nofaribó. Eén hoiyóre zibá niki abas tulér, ibá nitti tákibo buli hoiyóre yó hoódde, yiánoré yó zana za. Ar zibá niki añára decór bútore ar bidecór bútore mehénnot gorí de endilla, din niki social media propaganda ókkol gorédde híinor yó bidecór decór bútore tuáñra yó Israilore larái mari lami zogói, eén hoi Hamasor torfóttun hoór. Añára zetodin foijjonto endilla nizor hók, nizor zomin, nizor border, nizor pablikore hefazot gorí no fari, azad no fai, ar alok ekkán dec banai no fari, etodin foijjonto añárar torfóttun struggle gorát tákiyum buli hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar endilla añárar torfóttun din bodin zin Israilor military ókkol asé, itará loiyóre mukabela ókkol gorír, ar goto hailla yó Israilor mare uggúa missile direct maijjé, eén hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar híbare Israile endilla rukí diyé buli hoiyóre yó Israilor torfóttun elan goijjé. Ehá, zin niki Israilor de Hamasor dormiyani mare razinama uggúa óiye de híba mare Amerikar torfóttun ziba niki proposal diyé, híba mutabek goríbolla buliyóre endilla kucíc duniyaiye gorér, ar Hamase íbare kobul no gorér. Kiyólla ziba niki foila hissá razinama accíl íba hótom óileyo íbare arekká barái do, aró ek mac barái do, eén hoiyóre, yáni zin captive ókkol asé híin eddúr foijjonto bair goríbolla eén hoiyóre hoór. Kiyólla dusra hissá zat dóite gile zin Israili fous ókkol asé Gazattun bair ói zai foribó de hísabe ítara íba no maniyóre arekbar hamla gorédde. Yíanolla buliyóre ziba niki Amerikar hás nomainda ziba Trumpor torfóttun mokoror goijjé de Steve Witkoff hoó de ítar torfóttun ziba uggúa niki proposal diyé íbare joldittú joldi hámoká Hamase manile manit fare, kiyólla tarare noóile mojbur gorí felaiyum. Eén hoiyé. Ar Israilor torfóttun zin niki ehón hamla gorér híin Amerikaye furafur zane, ar fúañti fúañti sáñti donor hísabe endilla zin niki Yomonor hóti ókkol asé, itarare beca beci bom ókkol dhaledde yíanor yó dahá za. Endilla zentará niki hók mare imandarir sáte táker, itarare duniyai diyai no farer, itarare hóraf manúic hoór, zentará niki zulum goríyore bemani gorér, itará duniyar muúntu sóiyi thóri zargói de yíanor yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé fúañti saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.